2 tahun. Berapa? Iya. Tunggu, Ma. Iya, nah. Itu.